Inilah air terjunnya yang cukup indah. Ini dari warga Kampung Inaran, cocok untuk permainan. Ini taman menari. Dari satunya aja mandi. Yang kakak itu lah dalam. Yang kakak di situ lah dalam, Pak. Kakak, yang kakak di situ lah dalam. Baja bekas yang di dalam air. Sekarang kau lihat nak, Firna. Bergetar. Pak, kita dikasih dalam air. Nah, kau lihat Firna bergetar. Acil, kau lihat Firna. Acil, Acil barengan kecilnya. Bisa? Bisa?